Khulumma lamsogo Doordarshan Tripura bai luajijak khapangni takhuk tei bukhuk chini TV bwskang tei YouTube twi nai tongnaino jotono lamsogo chini tinini chokhleng pando. Khaklai norok kubun salni hai khe tini bo jotono naising laijak khna. Tini chini pandao chokhleng pando belai kheno rwchapmung kaham tei belai kheno kwcham kuk rwchapnai, mwkhang siniya phano phiya khorang bai kwbang kuk sininai tongnai kha khlaio ang sak baithangbo. Abo hai rwchap kwrwngno hai khe ba All India Radio khoroksa artist ni sinijak aroni bisingtwi, tei sini orobo pandarok khlaijak. Abo hai rwchap kwrwngno phai sokphaijak Bidya Amulya Jamatia, hwnkhe dadano puilani phung kaham tei lamsogo. Tini chini panda to damsa jora phuning tongnai tei chini YouTube live chat ni bisingtwi request rok bo rwchapmung tangsa tangnwi le ma rwchap lainai dara. Hwnkhe puilano rwchapmungni haporo chwng koklam salaini swkang kisa nini sinimung kisa ri khe chanai ni kumarok boro nini kamirok wngkha kisa sini nai tongnai no. Ani para hwnkhe Omorpur Burburia para. Hwnkhe ani bumung khe besibak radio rogo hwnkhe ani full amo bumung to bo to Bidya Amulya Jamatia no. Phiya ba oro jaga o borok je awai khaimani jaga o hwnkhe Bidya Jamatia omo hai khe awai khaijago. All India Radio ta? All India Radio o hwnkhe ang to kwbangma no omo hai rwchapmung rok khai phaikha, khaimani bisingtwi tabuk suk jora cholai tongjakho. Hwnkhe first nini je rwchapmungni haporo puila journey, hwnkhe yapri semani bahai khe chengjakha abo kisa sai khna rwkhe belai sanai. First chengmani hwnkhe puila ang je class 8 o pori tongphuru. Class 8 o pori tongphuru, tak ani mama songsi sana thangkha hwnkhe Nondi Gopal Jamatia, Soyon Kumar Jamatia, tei chini Oroino Mohon Jamatia, je chuchu thwi thangjak, thwi thangjakha, Obi Kumar Jamatia, je Omorpur hapharo, borok khoroksa je aswk 9-10 jon kao ar jagao radio artist khaiwi thangbaijak. Hwnkhe borokno nugwino kisa age phano ang rwchapmung sokbo tongo. Hwnkhe rwchapmung sokni bisingtwino ani khoroksa yar ta. Master chakri khai tongo. Mung khe sai siri dara nini yarni. Bono Biswa Bijoy Jamatia. Bini bisingtwi? Boni bisingtwi bai khe hwnkhe phaidi yar. Ang bo kisa rwchapmung swrwng tongha, phaidi nwng bo swrwng phaidi. Hwnkhe puila sikang sikang uansuk tongha, kisa kisa lachimung phaiwi. Hai bono kaisa ani uansukmani tongo. Udaipuro phaiwi chwng Omorpur bai Udaipur tei Bilonia sabrum khlaiwi bol thwnglaikha. Bol thwnglaiphuru Rayo kamini bwrwi khoroksa Kwchwngti Jamatia hwnwi bwrwi ta. Rwchap le muchuk tongkha, pairak yang tongkha ta. Omo hai, hwnkhe bol to chwng pai phailaikha. Rwchapmungo bo bwkhao le tongo. Bono rwchapmung swrwngjak ya ba. Bo hai khe bachai rwchai manliya. Hwnkhe bwrwirokno prize rok mama nukhe ani bwkha tongphlai phaisa kha ta. O din salsa ang bo swrwng sinai, ani mama songsi rwchapmung kwrwng tongo. Borokni thani phang swrwng rwngnanai hwnwi chongwi aphuru ma thangkha. Hwnkhe boni hoite khe yar tai sing sai thangmani Biswa Bijoy Jamatia bo ano nungkha. Nungmani bisingtwi aste dire thanglaikha. Thangkhe no mama bai, baini bwsa sibile phaidi oro achuk phaidi. Hwnkhe thangmani dino twi si swrwnggra manliya lachimani. Bo bisi rok wngna sa dara nini abo? Aphuru 2000 son rok sikho. Oh, a jora? A jora o. Hwnkhe ba tei ni dino khe taha lachijak bo. Swrwng di nwng bo. Akhe rwchai naigra di. Rwcha rwjak bwla. Hwnkhe rwcha rwjak khe nini khorang ba omswk jora o se tong bwle. Nwng din salsa radio artist hwnwi sinijak manai. Hai hwnwi sajak kha ta. Koklam to tep salai jara. Hwnkhe tabuk rwchapmungo thanglai gari sino. Puila bo rwchapmung bai nwng chengra sagra di. Puila. Twma swk nano hamjakma rwlang. O rwchapmung da nwng puila stage show khaimani ba obo da rwchapmani? Nini langma. Puila je ani langmao je ang rwchapmani, bo hwnkhe khasing khasing sing sio nono gandaro nugwi. Abo bai chengmani ta puila? Abo bai sikang chengmani. Do, haiben tini omo bai chengra sinai ta? Tini omo bai chengra. Do, do. Kokri a rwchapmung bo khwnai malaini bwle dara? Do. Khwnai mani. Hwnkhe chwng tabuk jora rwchapmung tangsa, puila tinini pandani puila bese bo rwchapmung tangsa chwng khwna laigenai. Aboni yagulo chwng next round o thanglainai ta. Do, hwnkhe. Twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola, twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola. Nini bangwi ang thwiwi bo mano, nini bangwi ang thangwi bo mano, nini bangwi ang thwiwi bo mano, nini bangwi ang thangwi bo mano. Twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola, twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola. Wansugwi naidi nini bwkha bai, bujiwi nadi ani khanono. Wansugwi naidi nini bwkha bai, bujiwi nadi ani khanono. Chaya no khwlai thwiwi ta tongdi, khapang khulogwi ano sadi. O chaya no khwlai thwiwi ta tongdi, khapang khulogwi ano sadi. Twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola. Nini bangwi ang thwiwi bo mano, nini bangwi ang thangwi bo mano, nini bangwi thwiwi bo mano, nini bangwi ang thangwi bo mano. Twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola, twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola. Malaya kwdwkma malai tongmani, tei kisa jora de nwng baro mano. Malaya kwdwkma malai tongmani, tei kisa jora de nwng baro mano. Tabo malaimani bophuro bo malaino, ano kisa sawi nwng rodi, hai, ano kisa sawi nwng rodi. Twmaswkno ano hamjakma barola, twmaswkno ano kobor bacharola. Nini bagwi ang thwiwi bo mano. Nini bagwi ang thwiwi bo mano. Nini bagwi ang thwiwi bo mano. Nini bagwi ang thangwi bo mano. Twma swkno ano hamjakma barola. Twma swkno ano kobor bacharola. Twma swkno ano hamjakma barola. Twma swkno ano kobor bacharola. Belai kheno khwnathok rwchapmung, o jora tongmung phoning rok phaikhe chwng phoning yachaknani chaitok lainai. Tei swrapsing jagano live chat bo ang naikini khlainai. Live chat khaikhe hwnkhe norok mung tei kamini mung, aboni jagano rwchapmungni koktwi haikhe bo type ni rwchapmung khwnana muchung norok khwnai manai. Phoning khoroksa dara attend khainai lainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, Dara. Phung kaham, biyang ni kha do kisa sinimung mankhe belai chanai. Ang bai Khowai Warai khe Piyush Hari Pogera. Piyush, phung kaham tei lamsogo, bo twi type ni rwchapmung khwnanai tini to, chini studio phaijak Bidya Omulya Jamatia. Tini bini rwchapmung to, tini no first khwnamani hai wngkha. Do, kok kwrwi hai phano bo twi type ni rwchapmung khwnana muchung, sawi manai. Rwchapmung to kwbangma rwchapjak chini guest. Hai to bini bo rwchapmung songde, agre to khwnao hai phano. Bo to songwi manya ta. Oh, oh. Rwchapmung to kwbang rwchapjak. First time gan rwchapmung. Abono no khwnai de sa abo. First bini life o je rwchapmani. Do, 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 do. Do, kok kwrwi belai hambai, Piyush. Aw, do sakadi. Aw, do, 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 do. Do, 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 do. Do, belai hambai, Piyush. Do, do, belai hambai. Oh, jesphano tangsa kwtal rwchapmung, haikhe nini puila life o puila rwchapmung, rwchapmung phano tangsa rwchap rwdi, haikhe kwtal rwchapmung jesphano dara. Tei chini joto YouTube live chat khainai rokno koinai haino hai norokni mung, kamini mung, aboni ulo rwchapmungni kokthai haiya khe ba rwchapmung bo twi type rwchapmung khwnana muchung, abo hai rwchapmung simino haikhe ba abo hai swijak simino ang screen o porinani chai tongnai. O jora phaidi hinkhe dara nwng bai koklam kisa ma salaiganai, thaisingni je rwchapmung rwchap thangmani, a rwchapmung nwng sak baithang swijak tongmani na? Ang sak baithang swimani tei sur khaimani ang khai. Oh, obo o rwchapmung khe bo bisi rogo nwng swimani? Omo 2004 rogo khaijak khamo. O rwchapmung rok khe nwng botwi khe nuhurwi nwng swimani ba khao phaimani, haikhe ba khorogo phaimani? Rwchapmung to chwng rwchapmung swinani thangkha hwnkhe to kwbangma no uansugwi ma swigo. Kaisa hajaklaimani twibo ma swigo. Kaisa dukho koktwmano twibo ma swigo. Haikhe hajakmano twi swiwi bo haino. Chwng belai khe bwkhao phlak khe hanai jat khlai si uansugwi ma swiya diba? Haikhe omo to kaisa romantic je bwsai phuji pha khai tong khna. Ani uansukmung ta. Hwnkhe bwhwi khe nogo. Hwnkhe aswk khatang rwma phaima si. Kisa kha koima hairok. Hwnkhe ba chwla borok ba ang le khatang se phaio. Hwnkhe tamoni nwng ba aswk ano hamjakma rogwi ba, ang le nini bangwi thwi bo mano, thangwi bo mano. Tamoni koima hairok khe ba tonglang omo hai ta. Ang uansuk swimani khe. Right. Phaidi khe tei khoroksa phoning attend khlai khe nai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, norokbo tei chini takhuk Bidya Omulya Jamatia no bo. Do. Ang bo kwtharni. Sibai bo kwtharni, ang tini Bidya Omulya Jamatia no bini khorang khe belai chajak kha, ang bini first din phila khwnao, abo naibo tongo no program no. Hwnkhe ang kaisa request wngkha hwnkhe, mane ang sakhe je bo gan paikhe da. Puila rwchapmani? Abo o takhuk je, bo je tabuk je takhukmani. Mane, Ang belai chajakha bini je tune rok je bini khorang rok je, abo ang belai chajakha hwnkhe. Tei kisa ang ani khe request naio ang. Tei khe romantic song, mane romantic song. Teibo romantic song nango ta. Do, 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 do. Kok kwrwi, chini pandale biyang twi nai tongmani? Ang teibo mani nai tongo. Do, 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 do. Belai hambai. Nang no panda no program no panda no sob somoi naio. Do, do, do. Belai hambai. Logi ri tongmani bagwi, specially. Do, do. Belai hambai. Abo kheno chini joto nai tongnai rok bo norok dakti call khlai di, tang khe chini panda gonda kaisa hai khe ba damsa jora se. Dara khe next rwchapmung thanglai sino. Koklam to kwbang salai khe ba. Next song bobo rwchapnai tabuk o jora. Rwchapmung to khoroknwi to request khai kha. Kwtal phano khai di rwchapmung hai khe ba nini puila first rwchapmani rwchapmung phano. Cassette khai thangjak. Do, aphano rwchap. Do, kok kwrwi hinkhe. Ako buile kobok tong khe na. Oh. Tam kokthai dara sai risi kisa. Khasing khasing sing. Khasing khasing. Do, do. Hwnkhe chwng next rwchapmung khnalainai, da kotoni swijak, dara nini swijak bwla na, a rwchapmung? Omo hwnkhe no tabuk khe ani dara kotoni chamri kwlai thangkha. Do, kisa mung sai risi. Bo khe no ang bai baksa no bo radio bo haino khorang porikha rwi pass wnglaiwi. Boni bumung khe Ananto Jamatia. Do, hwnkhe rwchapmung tabuk khwnai lai rwgwi nini rwchapmungno. Next rwchapmung chwng khwnana bagwi thanglainai. Sur khainai hwnkhe Nondi Gopal ta. Do. Scale to taising salai liya. Hapha tak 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 subu plan tak subu rong. Khasing khasing si wng siwi nono gandaro nugwi. Khasing khasing si wng siwi nono gandaro nugwi. Khator nairang ya naiwi aspaya. Nini gorono nugwi jadu, nini gorono nugwi. Khator nairang ya naiwi aspaya, nini gorono nugwi jadu, nini gorono nugwi. Khasing khasing si wng siwi nono gandaro nugwi. Khasing khasing si wng siwi nono gandaro nugwi. Sani o tongwi khapang khe taiwi rwmai mung rola nwng ano. Rwmai mung rola nwng ano. Sani o tongwi khapang khe taiwi rwmai mung rola nwng ano. Rwmai mung rola nwng ano. Khasing khasing si wng siwi. Nono gandaro nugwi khasing khasing si sio. Nono gandaro nugwi. Khaklaio, si naitongnairok khakchang khana, khoroksa phuning, phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Khulumkha, lamsogo Chokhleng Pando. Khulumkha, lamsogo Chokhleng Pando, kebo line o to tong? Hello. Aw, phung kaham, lamsogo, biyang ni wngkha, kisa sinimung mankhe belai chanai. Hello. Je takhuk call khainai, nono kisa request khaijo, jephru call khaio, phone o simi no concentrate ri tongkhe belai chanai. Nini khorang khnanani bagwi nwng olo panda pai phano khnai mano kok kwrwi. Program choli tongphuru TV khorang khnainai reply rwlaikha hinkhe yamrok yachalkama hengwi kok salai malaiya kaham khe. Aboni bagwi TV kisa mute khaina khe chanai belai khe. Sound phano kom khaina di kisa. Do sagar sidi biyang ni wngkha, mungrok kisa sagar di, kamirok biyang ni call. Ang jora ni ani se. Aw, mung khe tamo kha? Ang khaina muchungma khe ui Kiron Debbarmani. Aw. Jaduni bagwi ni rwchapmani ang no rwchapwi khnari. Jaduni bagwi na? Actually, tini je rwchap phainai, khe tini je studio phaijak guest, bini gani kwbangma tongla. Aw. Dara, abo to nini rwchapmung ya bwla na? Aw. Do, belai belai hambai call khaimani bagwi, tangwi khe tini je guest phainai, sinro Bidya Amulya Jamatia se. Haya khe ba bini khuktwi rwchapjak rwchapmung ya rwchapmung. Tomung a rwchapmung, tomung sini guest tini pando phainai gosi kha khe simi se chwng rwchapmung rwchap rw do. Haiba nini bagwi special tangsa rwchapmung yapharnai. Naitongni sini pando. Bo tini rwchapmung nang latika? Tini to actually nwng je rwchapmung request khaikha, abo to tei khoroksa kubun singer si do. Aboni bagwi tei kubun singer si nini a rwchapmung je kokthai hinkhe rwchapnai tei alka singer. Haikhe abo buphuru khwnarwnai? Abo nono khwnarwnai jephuru nini a singer phaio sini studio Chokhleng Pando, aphuru no a rwchapmung nwng khwnai manai. Acha. Abo belai khwnathokjago kha, abo khe Kiron Debbarma. Aw, do, do. Kok kwrwi, sini singer, jephuru sini singers phaio Hiran Debbarma, aphuru no a rwchapmung khwnai manai do. Acha. Do, do. Kok kwrwi belai hambai da to, call khaimani bagwi. Hambai, hambai. Do, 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 do. Belai hambai. Aw, thasingni rwchapmung da to, abo to nini khuktwi rwchapjak rwchapmung no. Nwng tabuk jora emni khe rwchapmung rok le tamo swk rok track tikhlaikha nini MP3 rok? Ani rwchapmung karijak to bai khe hinkhe sana thangkha hinkhe tabuk Tamo swk tikhlaijak tong? Ek, dui, tin. Bangya kho, tin chaita kho se haphale. Or jaga kaisa rwchapmani to kwdwkma wngkha, tamo hinkhe agile studio o halaikha hinkhe omorok o producer rok naitrok si thung. Khe tabuk hinkhe no, tabuk hinkhe no rang puisa ni dara o hinkhe nijer si sikang khoros ma khaigra hinkhe rang puisa rok kamaya ta, haino khaimaya wng tongkha. Do, hinkhe chwng next rwchapmung thanglaisino, nagdo, next rwchapmung thanglai swkang, khoroksa phone attend khainai, nwng asani musician bai bo rwchapmung select khaisukdi. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, lamsogo. Tini sabo rwchapmung khai? Tini to sini studio phaikha Bidya Amulya Jamatia. Nwng biyang ni wngkha tei kamini mungrok kisa khwnai mankhe belai chanai tei nini mungrok da to. Ani para khe Biyang, kami biyang kha? Jeradia. Aw, mung khe tamo kha? Aw, dara hano lobwi rwchapmung rok to tong sijak. Tangsa se mukhra rok phano kisa khwnai rwdi mano. Hano lobwi, hano lobwi rwchapmani to kwbangma tongo. Do, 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 do. Belai hambai. Do, do. Aw, do. Hano lobwi tangsa se khwnai manai bela dara na. Do, do, do. Kok kwrwi. Belai hambai. Do, do, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Do, hwnkhe dara next rwchapmung thanglaino, tam hin, tei bini request rw thanglainai, tam hin. Bahai hano lobwi tang hasuk de khwnai manlainai, na taisa kwchar majra de khwnalainai. Last, do, hwnkhe tabuk next rwchapmung thanglai gere sini, koklam kwbang salai khe ba. Next bo rwchapmung, kokthai sai rwdi kisa. Salsa nono nukmani tongrwkha khao kaya nini. Do, kokrwi, next rwchapmung chwng khwnalainai hwnkhe. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. O hamjakma nangkha tini, hamjakma nangkha tini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Salsa nono nukmani. Imango phaiwi ang bai malaini. Imango phaiwi ang bai malaini. Naithok gorono twiwi, naithok gorono twiwi, o naithok gorono twiwi, naithok gorono twiwi, sisama jora naiwi naimani kwmawi thangkhani. Sisama jora naiwi naimani kwmawi thangkhani. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Bwkhale chongo nwng bai malaini. Bwkhale chongo nwng bai malaini. Naithok gorono twiwi, naithok gorono twiwi, o naithok gorono twiwi, naithok gorono twiwi. chaya nini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. O hamjakma nangkha tini, hamjakma nangkha tini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Salsa nono nukmani tongrwkha kaya nini. Salsa nono nukmani. Belai khwnathok rwchapmung, khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham, lamsugo Chokhleng Pando. Hambai dara. Phung kaham, biyangni wngkha kisa sinimung mankhe belai chanai. Chwng khe ani kami khe Jummo Somajni. Mung khe tamo wngkha? Mung khe Kripa Devi ang se. Aw. Do, bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok swngmung tong rwchapmung related, swngmanai. Ang bono kisa request khlainani muchungmani hwnkhe, ang nai, Sawi Kwlangdi Nobar no hwnwi gan kisa sanani muchungo ta. Sawi Kwlangdi Nobar no na? Dara abo nini rwchapmung da tongmani? Aw, actually, a rwchapmung chini Dakotoni rwchapmung ya, abo kubun tei alka singer si. Hai phano a singer jephuru phai, aphuru se a rwchapmung khwnai mansinai. Hai phano tini ni pandani bagwi, nini bagwi special tangsa kwtal yapri malaino dara, hai da? Acha, acha, acha. Do, do. Chini panda ang TV twi de nai kwrwngwi tongmani na YouTube twi nai? TV twi nai kwrwngwi tongo. Sound no clear no na? Sound no clear no na? Sound no clear no. Do, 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 do. Belai hambai nai tongmani bagwi chini panda. Do, do, belai hambai, chwngno call khaimani bagwi tei joto chini program khai tongo, khai belai kheno hambai, tei ang program khai tongo. Jotono nai tongnairokno belai kheno hambai, kha khlaio chini joto nai tongnai tei chini YouTube live chat khai tongnairokno request khaijak kwbang tongo. Abono twini chwng live chat ang khoroksa khoroknwi important chai tongnai. Kainta Kubra Parani Keshav Debbarma, Badal Debbarma no tubunani bagwi request khlaijak. Jambu Debbarma, Khowai Tulachikar Rambabu Parani, bo rwchapmung tangsa, jesmung tangsa rwchapmung request khaijago. Kwtal rwchapmung tangsa request khaijak Paila Bangani Kishore Debbarma, tei tongo Kakrabonni Samukchorani jesa phano tangsa rwchapmung, Sarik Murasing. Aboni bisingo tongo O Ani Naithokti rwchapmung. Abo nini kokthai swijak da rwchapmung. A rwchapmungno kisa rwchapmung khwnarwdi hinwi Khowai Champawanni Sarada Debbarma. Tei chini tongo Chokhleng Panda nai tongnai, chini Dakoto Bidya Amulya Jamatia ni khorang belai kwtwi hinwi request khlaijak tangsa romantic rwchapmung tangsa hinwi nai. Aboni bisingo tongo Dulukma Omorpurni kwtal rwchapmung khwnarwdi hinwi request khlaijak. Tei Maikrisa Parani Rajesh Murasing, romantic song tangsa rwchapmung khwnarwdi hinwi request khlaijak. Avinash Jamatia kami ha kwchak rwchapmung khe O Ani Goron Gwnang Yoi. A rwchapmung nini no na? Hwnkhe a rwchapmung request khaijak tangnwi tangtham. Chwng a rwchapmung rok khwnai malainai, nai tongdi. Nwng mungsa nervous wngkhe na bwle dara? Nervous rok tangdi, kok kwrwi. Tai chini joto dakti call khailaidi, panda jorani bising pailainai ba. Chwng next rwchapmung thanglai phinai. O jorao next rwchapmung bobo khwnai mannai chwng tabuk o jorao. Sairi mano kok kwrwi nwng habai khe sana nangya. Swrai swrai khe sai mano kok kwrwi. O je panda khai tongo joto live streaming thang tong. Phalang phalang kheno sai tongo. Mungsa huijaknai kok kwrwi. Do kok kwrwi, chwng phoning khoroksa attend khlai manlai khe belai chanai. Phoning line o to tong. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Hello. Aw, phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Oh, phung kaham, phung kaham takhuk. Aw, da to ang Kamalpurni. Aw, tamo wngkha? Rajmongol Para ni Gogon Debbarma. Do, do, da to no lamsogo chini panda Chokhleng Pando. Takhuk, ni khuktwi khlai rwchapmung khnana muchungma hwnkhe, je bini khuk bai rwchapmano kwtal kaisa rwchap khnari tong. Abo ang khnana muchungo kha. Kwtal rwchapmung na? Do, do, do. Belai hambai. Da to, nwng ayang twi Kamalpur twi nai kwrwng hori gwdal homani bagwi belai hambai. Chini Chokheleng pandani bwkhak. Do, belai hambai. Kwtal tangsa rwchapmung da to. Acha. Jesphano tabuk bo rwchapmung rwchapnai kokthai sai rimani kok. Tabuk rwchapmung tangsa kwtal rwchalaini do. Do. Lok lok aswk nailang. Do, do, do. Kokri kwtal rwchapmung khnanai, chini jora bo twrwk twrwk thang tongo. Lok lok aswk nailang, bwkhao bwswk hamjaklang, naiwi pasyokliya de, hamjakma rwbai manliya de. Lok lok aswk nailang, bwkhao bwswk hamjaklang, naiwi pasyokliya de, hamjakma rwbai manliya de. Lok lok aswk nailang. Ama baba soya phano hamjwk kwtal swnamna. Ama baba soya phano hamjwk kwtal swnamna. Rangchakni nok swnamwi tola saka tongrwinai, rangchakni nok swnamwi tola saka tongrwinai, ang le nono hamjakna, hamjwk kwtal swnamna. Lok lok aswk nailang, bwkhao bwswk hamjaklang, naiwi pasyokliya de, hamjakma rwbai manliya de. Lok lok aswk nailang. Hamjwk kwtal swnamwi nono ani nogo tubui phainai. O hamjwk kwtal swnamwi nono ani nogo tubui phainai. Nokha kurung phaibo, phairang kogwi phaibo, nokha kurung phaibo, phairang kogwi phaibo, ang le nono na phaina, hamjwk kwtal swnamna. Lok lok aswk nailang, bwkhao bwswk hamjaklang, naiwi pasyokliya de, hamjakma rwbai manliya de. Lok lok aswk nailang, Bwkhao bwswk hamjala. Naiwi pasoliya de. Hamjakma rwbai maliya de. Lok lok aswk naila. Ei, khwnathok rwchapmung, khoroksa phoning attend khailainai, phung kaham, lamsugo Chokheleng Pando. Phung kaham lamsugo. Nwng kok jephuru sao, phone o jephuru kok sao, kisa TV mute khlaina khe belai chanai do, hai khe kok sai manglak, hai hwnkhe ang call cut khaima rwnai nini. TV sound mute khlaina khe belai chanai, hai hwnkhe kok salai malai glak. Jephuru phano je chini audience rok call khaio, norok call khaiphuru phone o simi no concentrate rwkhe belai chanai, norok TV twi sound kom khlainai, hai khe mute khlainai kok sakhe belai chanai. Hai hwnkhe le chwng ang call receive khai phano kok salai maya, hai khe call cut khai ma rwnai. Belai hambai chini call khainai rokno, tei dakti dakti call khailai di, jora aswk to dukliya. Chini panda to tabuk kwbang kuk sana thangkhe jora kwbang no thangwi tongkha, tei bisiliya tei soti nwichi hai se jora tong sio. Aboni bisingo no chwng panda ma pailainai. Teibo request khaijak tongo live chatting, hai phano ang tei srapsa yagulo koklam salainai. Dara je koklam thanglainai, koklam hwnkha khe, rwchapmung to kwbangma no rwchapmung rwchapkha, nwng to All India Radio kwbang kuk rwchapkuk hai da. TV o je screen o nukjakmani to kwbang kuk khlai sana thangkhe kom no nukjak kho hai diba. Nukjak kho. Hai phano aboni bising phano nini rwchapmung aswk bisi kwdwngma rwchapkha, nini tangsa bo rwchapmung nwng bisi kwbang kuk khlai hamjakkuk, bo rwchapmung nini sak baithang rwchapmani. Ma mwlaisai ani sak baithang rwchapmung hamjagwi je bwkhao nangwi rwchapmani. O rwchapmung hwnkha khe ang thangnai 2004 rok wngkha na. Je Sabitri bai baksa no angbo certificate mai phaikha. Aphuru je ar jagao Khumulwngo khorang competition bachawi chwng je pass khaimani. O rwchapmungno hamjagwi ang sibo swrwngkha. Swrwngmani bisingtwi Ar rwchapmung rwchapjak paikha? Bono tini rwchapjak paikha? Rwchapjakya kho. Abo scale rok romlaijak da na bo twi bo rwchapmung? Do, hwnkhe ar rwchapmung khwnai da malaijak dara? Bahai? Bo romantic rwchapmung no. Do, do. Romantic rwchapmung to kwbangma request khaijak tongo chini YouTube live chat ni bisingtwi. Hwnkhe a rwchapmung khwnalai hwnkhe. Rwchapmungni kokthai hwnkhe kha kawi uansuk nai thwiyasakni pokmaliya. Do, do. Hwnkhe khwnalai o jora. Hai phano ontra kaisa rwchap sini dara do, full ya. Ontra kaisa rwchap sini. Asani khoroksa phoning attend khaina lai sini hwnkhe. Phung kaham. Lamsugo Chokheleng Pando. Phung kaham lamsugo, biyangni wngkha kisa sinimung mankhe belai sanai. Mung khe tamo wngkha? Mung khe Rakesh Debbarma. Aw, do tini to guest phaijak, bo rwchapmung rok khwnanai do sai ridi kisa. Ani Rijai Sini. Bo rwchapmung? Ani Rijai Sini. Ani Rijai Sinjo Warsika, mani a rwchapmung to dakoto rwchapjakya, actually abo to tei kubun rwchapnai se, abo ang sak bai tongo, saibo na rwchapmung rwchapnai to chini Chokheleng Panda bo sok paiya kho actually, bono tei kwbangma no request khlaijak, a rwchapmung rwchapnai khe Monoranjan se wngkha na? Monoranjan Debbarma se a rwchapnai to, hai phano bono bo tubunani chai tongnai do, kok kwrwi, bo jephuru phaiya aphuru no a rwchapmung khwnai mani. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Do, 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 belai hambai. Do, hwnkhe next nini a rwchapmung thanglai sinai, dakoto nini kaisa chajakma rwchapmung haiya da. Kha kawi uansugwi naiwi. uansugwi naio, thwiya sakni pokmaliya. Khakawi uansugwi naio, thwiya sakni pokmaliya. Bomotwi bwkha rowi ano, bomotwi bwkha rowi ano, thwiya sakni poja norola. Khakawi uansugwi naio, thwiya sakni pokmaliya. Khakawi uansugwi naio, thwiya sakni pokmaliya. Naiwi naikha dutini, hamjagwi boni thani, sago derakha tini. Naiwi naikha dutini, hamjagwi boni thani, sago derakha tini, ho, khakawi uansugwi naio, thwiya sakni pokmaliya. Bomotwi bwkha rowi ano, bomotwi bwkha rowi ano, thwiya sakni poja norola. Rok rwchapmung le nwng sak baithang swimani da? Omo khe Nondi Gopal ni swijak, boni sur khaijak. Do khoroksa phone ni attend khailainai, phung kaham, lamsogo Chokheleng pando. Oh, phung kaham. Phung kaham. Do kisa puila sinimung mankhe belai chanai. Aw, do bo rwchapmung rok khwnanai, sawi manai. Bo rwchapmung? Twini sikamuk, da taboni rwchapmung no? Aw, do, hwnkhe a rwchapmung khwnalaiya hwnkhe, belai hambai, nono request khlai mano bagwi. Tabuk tangwi jora bo aswk kwbang ya, kwbang kwdwk kok sai malai glak. Belai hambai. Do, do. Belai hambai, da tong khe abo short, chikon chikon khe kisa rwchap siri tabuk. Tangwi jora paiti paiti wngjak ba, stay part rok simi no kisa rwchap siri. Do, koklam chwng aswk salailiya rwchapmung tei thanglai phinai, teisa hainai next rwchapmungo. Tei asani scale rok romlaijak da abo? Scale check khaina naidi, ang kisa live chat pori songnai asani. Samuksurani mung khe Ajoy Debbarma, tangsa, teisa jora kolok, haikhe bo jora pholok dini request khlaijak. Abono twi kwbangma request phaijak. Tongo Samuksurani mung Subol Kumar Murasing, kaisa mwsatok tangsa rwchapmung to tong dara, mwsa kotor rwchapmung. Abo hai rwchapmung khwna dini request khaijak. Sunai Bazar ni Bullet Debbarma, dara Bidya ni khorang perfect, ni khorang belai perfect ni request saklaijak, belai hambai. Aboni bisingo tei kubun comment khaijak tongo, hai phano borokni porliya, tang khe ang je sama hai khe borok message khlaijak ya. Norok jephuru phano message khlai khe mung, kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kokthai, hai khe ba rwchapmung bo type ni rwchapmung khwnana muchungo, abo hai swijak hai khe ba chat khaijak simi no, comment khaijak simi no ang porinai. Tei chini o jora belai kheno rwchap kwrwng, All India Radio ni approve artist, Bidya Amulya Jamatia, o jora chwngbai logi rijak. Tabuk tei tangsa rwchapmung chwng khwnana bagwi thanglainai, bini khuktwi rwchapjak rwchapmungno, thaisingo khoroksa request khlaimani dara. He da, tamo swkang rwchapmungni kokthai? Twini sikamuk. Twini sikamuk do. Chwng hainai next rwchapmung khwnalainai, Dakotorni khuktwi rwchapmung. Do, okay, rwchapmung hablai sinai. Twini sikamuk bomole thokte po, kolok tongo, kiting tongo, bomo kothok. Hey, hey, twini sikamuk bomole thokte po, kolok tongo, kiting tongo, bomo kothok. Twini sikamuk. O jadu nwng bomono hamjaku, o jadu nwng bomono thokjaku. Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Hey! Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. O jadu nwng bomono hamjaku, o jadu nwng bomono thokjaku. Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Hey, hey, kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Twini sikamuk bomole thokte kuk. Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Twini sikamuk bomole thokte kuk. Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Hey, kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Hey, hey, kolok tongo, kiting tongo, bomo kothoku. Oh, belai khe hambai, o jora kha khlaio, je request khaijak, khwnai mankha na. Tei khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham, lamsugo Chokhleng Pandao. Phung kaham, biyang ni wngkha kisa mung rok sakhe belai chanai. Ani mung khe Borok Mohan Jamatia, ang phaimani Nagaland ni thangkha, thangkha Assam ni. Oh, Nagaland si. Do, do. Ani kami khe Bulukma LM School. Aw, aw, do, do. Acha, acha. Bo rwchapmung rok khwnai sakar de dak to. Boni, bini sakmani khorok kiting kok swimani bini. Aba. Khwnai mano. Do, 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 do. Kokri dar aboni rwchapmung no na. Do. Ani rwchapmung ya. Taising samani Ononto ni rwchapmung haphano khwnarwi mano. Khwna do, hwnkhe khwnarwi sin do. Do, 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 dak do, do, dak do. Kokri, abo rwchapmung kisa khwna sini dara. Do, belai hambai dak do. Nwng ayang simi panda nai tongmani bagwi. Nwng to uram uram no chwngno call khaio, tei belai hambai. ID press. Buchiriya tam saka? Sir, nini bwkha khorang se bwkha. Oh, daw daw khwnanai, nini ani rwchapmung khwnanai, kisa jora ma naisinglainai. Tai khe kwbangma teibo singers rokno tubuna tongkho. Ang bo rwchapnai rwchapya wngya. Do, do. Do, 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 belai hambai dak to. Okay, okay, hambai. Do, do, belai hambai. Dara khe rwchapmung thanglai sino. Kisa skill. Ta kobok man de. Ei, bo kobok mani abo rwchapmung rwchap manlainai bwle bahai. Ang skill rok kisa check khailai mano kokri, tei chini joto o jora nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, khaklai norokni jora ni bisingtwi no chwngbo gwdalwi tongo tei kwrwngwi tongo. Tei aboni bisingo chwng sawi mano, Chokhleng Panda norokni tamo hwnai hamjakmani bisingtwi tabuk twrwk twrwk teibo sakao kai tongo. Aboni bagwi bwskang salo teibo mana nangnai tei chini panda nai hamjagwi tongkha kisa share khailai khe belai chanai norokni social media page rogo tei belai hambai abo kheno share khlai khe belai chanai. Bai hinkhe Dakotorni request khaijak tangsa rwchapmung do Mukhra part chwng khwnanani bagwi thanglainai. Aswk kwbangya tang hinkhe chini jora paiti paiti ba. Khorok kitingwi ang koktwng swimani, jora ba bophoro nono ronani, nono rwnani. Khorok kitingwi ang koktwng swimani, jora ba bophoro nono rwnani, nono rwnani. Khorok kitingwi ang koktwng swimani, jora ba bophoro nono rwnani, nono rwnani. Somokolo wartewe, somo khanggar yaksungo. Somokolo wartewe, somo khanggar yaksungo. Soikha bwla swpwngwi, soikha bwla swpwngwi, nini hamjakmano twi, nini hamjakmano twi. Khorok kitingwi ang koktwng swimani, jora ba bophuro nono rwnani, nono rwnani. Khorok kitingwi ang koktwng swimani, jora ba bophuro nono rwnani, nono rwnani, nono rwnani, nono rwnani, nono rwnani, nono rwnani. Belai khe hambai, chwng phoning rok tei yachak lailiya, tei phoning khainai rok mungsa tabuk call khai man glak, tang khe chwng phoning close khaikha tini pandani bagwi. O jora tei chini 2 minute hai se yago, dara hwnkhe chini panda phai bo hai rok ma tongkha, tei tang sar samung bisingni chwng panda paini bagwi thanglainai. Je, sadi. Bahai rok ma tongkha panda phai. Belai belai khe jotono no hambai ma rwkha. Tei belai khe ani kha o kwchang kha, tongthokjak kha. Bai khe hinkhe je chini jibono aige je okra rok sai khna rwmani hai. Yak sikok, rang sikok, bwrwi sikok, nana sikok wngyawi je rwchapmung rwswimungni lamao thangma kha hwnkhe hakugo ba chwng chwrai phangni simi no rwchapmung mwswimung kha korta bo bai chwng takjak phaiwi. Thangphuru bo haino chwng kha korta bai no chwng rwchapmung mwswimung thango. Hakhe o phaimani bisingo tini chini Chongpreng pandao manjak phaimani bisingtwi belai belai khe khatung kha, kuti kuti hambai ma rwkha nirokno. Do, do, belai hambai. Hwnkhe rwchapmung to thang se malai glak kha, tang hwnkhe jora se aswk kapar se wnglailiya. Hai phano rwchapmung to stock to tep tong kho nini to. Kwbangma si rwchapmung. Just tangsa last bai just mukhra. Rwchapmungni mukhra part, je rwchapmung norok nwng saijak chini musician rok bai abo simi kisa rwchapmung khna khe belai chasinai. Just mukhra part kisa. Do, hwnkhe chwng last, just last song, just mukhra part. Just mukhra part do. Mukhra part, just sthayi part simi no rwchap sidi. Otherwise, chini panda already done wngjak do, hwnkhe. Kokrwi. Chwng last song, just mukhra part, simi no tini ni pandani bagwi. Aswk jora chwngno logi rikha chini Bidya Amulya Jamatia. Belai kheno khorang khnatok, kha khlaio norok o panda, chini recorded panda norok nugwi manlainai. Do, hwnkhe rwchapmung khlai de manno? Hwnkhe close khai sinai panda, abosi. Jora kwrwi. Chalo, just mukhra part. Batma swng hala, ano nwng twma bwkhaila. O nwng batma swng hala, ano nwng twma bwkhaila. O ani goro gwnang yo, o ani goro gwnang yo. Hambai, bwskang salo teibo kubun, hakhe ba kubun salo teisa haino gwdalai phirwng dara, tei nono belai hambai, tei tinini chini musician rok belai hambai, tei joto chini panda khlai tongnai rokno belai hambai, tei nai tongnai belai hambai. Aswk jora samani tinini chokhleng panda oro paikha, jotono hambai tei khulumkha. Jotono khulumbaikha.